Taman Candi Ngawi Fanspage adalah sebuah situs halaman penggemar Taman Candi Ngawi. Kerja bakti bosku, habis hujan angin. Taman Candi saat ini habis terjadi angin besar tadi malam, terus tanam gudang, banyak yang gudang, enggak seberapa ya, kayak lamping-lamping gitu. Oke, makasih Mas. Oke, informasi sedang terjadi lebat. Terus bukan sampah-sampah berserakan di Taman Candi ini kerja bakti dengan dana mandiri. Jadi makan, mandi, minum sendiri-sendiri. Oke Mas, dan just
Candi Ngawi Fanspage.